Once upon a time, Agent ZCC04 le Agent ZCC05 ba ba romile mo missioneng go ya go checka frequency nyane nngwe ya strange so ko planet ya Tarashish. No man. Kwenzakalani? Yile wash lami. I think ililahlekile yazi. Oh, usho leli lamashanshane eshanga ama-clone the dark what. Yeah. Eish. And yazi ngisho ukuthi bengiliphethe. Nca, ungawari mntwana. Uzoyithola rating. I'm sure ushiyela kuma headquarters. Eish. I hope you're right, yes. Manje kuhambani? Lishandi sithole le signal futhi. And it looks like it's coming from over there. Asifike soyicheck ntwana. Ifuna handidings yini manje? Nca, I'm sure ilahlekile. Ilahlekile? No way. Khona ukushaya amanzi. Athi ngiyazwakala. Hey, futsek wena. Futsek. Chief dala. Yes, sis. Thank you mfana wami. Hey, phela dating sampuring orla. Yo, Ah, don't mention it mntwana. Manje yini tidings? It looks like boma secret donyana.